Эфирге тыңнадырған. Тыңнадырған. Бүтөк енен сақам сере, тыңнадырған саңа сезонын сағалдыр. Онус юбилейный сезонын. Студияға өлі әліяқтары ұтачылы Марина Пермекова, Иван Тарасов, звукорежиссер Михаил Эвристов. Күнді дауыттар бұ өтекен кеғе, күңі кеғе бігінен бірге болуңден барғытын ыңырабыд. Бұйылғы бұ аяр жылға бігі бастықы тақсыбыт болар, онын жа бігі беребітін арадаға бұға бірге істің, онына күйі қыранынан бұ неделіға ме көрек құттен әрінірабыд. Оттың бігі оның сөбілейдәқ бұ аяр жыл бұтығар бастықы беребітін төрі дұрқонтан сағылыр болу бұд, оның жа күнді доғыттыр аражағатын ұлатынларын, сәңәрін істін. Бүгін бігі студиявтыр Сергей Зверев Кыл ола атынан үнкі национальный театрын оркестрын Кыл саха бөліға ғылжыттыр. Тыңнадырғаңы Сергей Зверев Кыл ола атынан үнкі театрын саха оркестрын Кыл саха төрі дұрғон бөлігі ғылжытты.
Ütö günden. Ütö kehne, ütö günden. Aha, jara. Okurduk usuran salayatçı, Sakırıs Bülkötü'n ütölağ artığı Anna Tomskaya bolar. Bastan tıran ağırda debüt bihige Saha Orkestra otut sıllağ yübileyinin. Onluk, Tohoni sıllağı tereleyip bihige. Ol bar orkestrinin kısdı bölük bar. Ona bıkıl Saha 2-14 sıllağı tereleyip Но ноттан хеге тускутнан бу биге бебе жомму Сергей билеллер бу биге республика ветерер бул бакада тас дойдуга тие хеге тон акытына тапу жом болагат. Бүгүн биге студия бетер ким нах келен олоролдору анна багалста билгендер. Оноттон бу тоох инструменттер баалары бу саха төрөддөр конун кылгагын тердер тоох инструменттери бүгүн инче келдиңди. Табастатын туран мен каяндагына биги мастер бутын солист бутын бу инструменттери сөргүтөн оңор бут кейбин аттыбын Руслан Габышев кини билген Оренбург корака гастроллу жат ол кента нариска гавара ол күлүктөрү дорогон мутун саха төрөддөргөнүн кини Россия унан дейт кораттарынан дейтлардан этиндер жар. Бүгүн студияга келдилер Дмитрий Винокуров Его кино тоён кырым паоньюр. Ой. Тоён кырым. Тыя да анат орат оркестр гаме кине бас гитара гоньюр. Ага. Афанасий Томский. А я не тя не то хомшу. Пут он то мультиинструменталист Дэвид Бакине баянист бейте. Анюта Иванова оркестр дирижёра. Кине в кылак кырым паоньюр. Кылген аттыбыт бир Руслан инструменттерин атак оркестрга таңсырга ойнур, аны тендирешор. Эппетим курдук. Саиспыт Афанасий Федоров ударный инструментга ойнур. Оксор Теберден. Онотон биги театр быт аттак соллах Салиха бу Артемьев Дмитрий Каленолорор. Бени кыттаме кини курок үлелир. Ага. Кенинин күйтөрү курдук жан билер болоктан кенике кемге бутурут дургонго кенеме тылгарыга тойукка кирен олус күстәхти көктөктүк тетим нахты күлелиҗер. Уны театр эдер Сали Александр Карманов эми бени кытта бүгүн дегерен рынтолору. Ага. Чентон билестибит бу биги студия бутер бастыкы бирибит бастыкы чагагар. А бутолурулары истекпеттен. Оноттон халгы истен бар булакпыт ди. Жара окурдуга биге маныттон бу Россия үтүелде Сахар Республикатын народный арты Дмитрий Артемьев үтөкенен дроболору. Жа бүгүн эн олон котту быхатты толороолорогон ол нет бу театральный сезон алды бутуна деген этистиңе гадде үбүлейде сезон ахи хамие жа отон биги бидүлакта бу брейдалар бу дүйтрен кахангытты муну тоя ролон колу болду Onu bu çöpçü kanserlere çıkılattan kanserlere çıkılattan Olu orada kattendu. Hıvak. Orkestrga butun manlık dolara çöpü gıdına. Bu orkestr bulana театр быйыл түрдөнүшү сезон сагылыр кылууна. Бүгү театра оркестр болгон 30 сын толур. Анан бар оркестр мен карак бар. Кан бастан кайда келелдерин үйбүн. Бин ха мандык ханы ретип оожа биле гастол гадем калмын кийин күтө Дубай ансамблдын бел оркестр датлер. Би бул бил тембр микрофон мөтүн тас хай жамадан кол бут болгач. Онтан ра оркестрге бүтүн ха чыты намузганын күдүр. Ха чыгы. Мен аны бак суруу жанда спектакльдери күнү күлүргү оркестрдин хакими эле хер. Онтан бу кылсаха келбети бир оркестр бүтөр болусу чүгөй күнү олус дирин рахтан келбит тыгыу сахалы сананы уна тыгылы олус келдирер. Анан бу оркестр бу кылсаха кырымпа анян кирен баданы кихи жажиң нах хакатыйан кирен бара курдук. Сен билген жер бийтүк иштебеди. Билим буллаганы биге театр бүтгөр бар, берт кара диен олон колак бут. Онун мийин буллаганы биле олон котор болугар. Чурап чытта жарым хим булу бага. Олон котор болуй бир биттер. Онун мен кахан даганы артист балет болтан ар бар жанр кийде. Он артист тен туга биттен толур убакта. Окуду бастан үйрөтөн бар мына бир токтобак көй инди үйрөтө жебин. Анан биле инструментта биге ан бастан ордур булу. Пандемия бремедер таар бупут номеры. Биле бары жега олордок бутуна бие жаса сан бастан халгыңа таксагын болдор. Нюколун күнүгер.
Беге буманус таммыт бар жумтар буппут. Жара. Беге олан культура долгуну бере мистипит. Таар буккы тонна ашыды мактана Sabardavut arkası bir cina faksir ananın ayıldı bu tevi. Sakho ki sanatı diyen sabahlandı kırbetek sarı olmağın kallanı diyen sarıyı tanılay kurduk tanılır tartılan. Paradığın tarkanan yüeske bir tevi. Sütte hüçen etseğiş bir suyu hüsür göstergesi retiren kuran. Öyden gülen şerbetin dahin çöterkin. Jumus kanlar dolman karlanı gibi tomuz gibi tut ayarın kurdu. Anları yığılın tühen, aradığın tarhanan yüzke bitedi. Көлдөккө качаган сибирдин канылан бардакка остабы тик турду карылап суллабы тик сатылак төн мас туйгуна чыны туруп ортуп бүкүн беттеке бүй хан көстө эреде хинне хүн жер бен курду карактак эр пана херкине белек туруп орун уактак толу белек бер караген бу хатур кии эс кабит эбит Көддөр карактарын жүккете, туурдар кистерин ийлете. Кистири тер кистенмет, сар бетири тер сасып, акс була сухта, таңыз бите юңо, хуңго бите сили кестер. Эгерик тегерик кер бити эрен жерин кемит, көрөр дин кесе саңарар динамын, айталык уадиен үтө жактар, үэске бит, бит. Ben törebit, ber tara baraksan toyon ubakom. Ahal jarkay anata, ölü süt elbete. Hırta turudaydı bu jolun token turan ahallara dedikten. Ağız bulas duakta kaytalı kubutun. Arsan dolaya bahı, oran talan bardağa. Çeyere türgenlik, barok suni. Kalın kaya kurduk, kaka buluni. Diyetiler kurduk çay, kurduk çay. Ber harbuka tür kaydı kalda tüksük ürgülede. Ama Doktor testine gidildi tüstür onları turunu kodakta kürtesdir. Ondan turana bahu ola bilgi evin kırmızı için toksin küpürelde çabuk kança çıgırahtan çeşeğin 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 çeş
кий болор моктур бакка ха бакка си бакка ад бе курдук эслор күн күрсө күрөс болжактар онтон турун бир кийби таба хулун толкат бе топта там туратын ни халдарып тинде дин арка бракта үс дедирдин юри валла бар итендирдинен мактат валла Мактап болтун мигреге талаңгыр сүгүрөбүт. Мага төшөй мандык тутан олорун истерди. Ага, алок. Бүгүн биги олок жоллок бут тека баанылын. Олок кадыра биле уратып тын келер манна мандык биги студия бутар уратып салгын. Күндүдө отурот тей хабар аражан үңү эмекел бите болуу дека ди. Сеп, жере хукурды кыл саха, төрүт дорогон беги усуйдыры ал жытыр, беги Россия үтөлө сарыш бүгүн нурда арты, хаджи Дмитрий Артемьев де олон хотуну хетти бит. Де ойендал. Ага, мостук түймөк бидигер беги эссе бир нөмери билген алып батрак сок бутунда, хукурды же манда бир эдер, артыскалан олорор театр эдер арты Александр Карманов. А уйбан оккандылдыргар, барбары баюк алматы бугар дегерен. Да, исти хай. Эге гэгэрэм эгэр житэр дэгэрэн элэмэ юрэкам хэдэр экэн имэгэ дэгэ дэгэ дэгэрэм дэгэл житэр дэгэрэн дэгэ дэгэ дэгэрэн дэлэгэ житэ дэгэрэн хакка хакка дуларын хамыланар хатабыла ая этер хана кам хайдыр тупсар кескиле дэгэ дэгэ дэгэрэм дэгэл житэр дэгэрэн дэгэ дэгэ дэгэрэн дэлэгэ житэ дэгэрэн Kaya uran kay uyanların duhatın Uyagım mı degere nuri dara ulatın Dekke dekke degerim degel citler degerin Dekke dekke degerim delege cikti degerin Helle helle megey hemer itter ilera Helle heme üretin heder eyken illege Dekke dekke degerim degel citler degerin Dekke dekke Degge degge degerim degel citter degerin Degge degge degerim delege cikti degerin Degge degge degerim degel citter degerin Degge degge degerim delege cikti degerin Olus ber. Bette be. Alexander Karmanov, teatr eder Saliha. Kahan veldiger bikini, Alexander?
Мен буллагана 19 жылдыкка үйрөктүн битирен барам тутатына бу театрга артист вокалист деп. Музыкальный колледж фольклорный отделениетин кенеттен, ага. Жеми Александра катта эссе дагы биз сөйөп болуп жүрөбүз. Да, сөйөп сөйөп бит, көрсөп бит. Күндү доктор оттон беги бири бит, бастыгы жага түмүктен не бер кылгыз токтоп бул кенеттен көрсөп бит. Тына дорған үлетін салғыр. Бұйыл онус аяр сезона сағаламна тына дорғанға. Яғы күрдің бастықы түйімәққа беге үдәу шығай. Бүйір олың қонты бұға тарды. Кіл сақа, сақа матығыптарын. Оны тағанан бұлана. Дегерен. Дегерен үрі, әдір үрі, Александр Карманов. Үрідің етті бе, жәрем. Анна бұйыға саңа ғыдеттір кейділер. Яғы күрдің кіл сақа доғыттұры. Дейтіқта сұспатын болу. Жәрі ұқырдық Сағырыс бүгінің үтелек артыға Александр Жүшковскай ұры сарын. Жәрі онына бұйылғы қомыз. Бұйыл қомыз бұрағынеге бұл бұта сағау серге. Аңында дүрдігер онында виртуоз қомыз жүт үлдік атын ұл бұт Варвара Степанова арчығына. Бейім анық доғатырды оқып тұтын ұлы сөйбере бейт, оныттан бастықы күнлер бітеттен. Даш бейі қылсыға тәрелілерігер болу құрбы кейінен сарын болыр, кене әрейен концерігер аңбастан да маңдық ойнаққа, оланы бейі Руслан Габышыптың тәбілсейіп бет, аңбастан бары түмсенбет ойнауып бұт, оныттан қынаттанан түйінлері күністері кәпсетен, жаманды қылыққа той оққынады, оныттан Варвара Александровналың бейсі мұзғайна колледжіка біргі үлелей бет. Онан бұл бастығы күмбітіттен аң бастығы рығыттар бұд, бей солистар бұд кенгер болылар демен кен тұттан тұрамын, оны мақтанан тұрамын бүгін аттығын. Аннатын, келін хин әлбәқ рығыты күтті өлілдеген бұғылақты, кемнәғі күтті сөлілігеді? Онтан рығыттар бұд әлбәқтар. Сұры проекттар балылар дейді. Проекттар, сұры проекттар балылар. Дегереннері күтті өлі да, Кристофор Максимов бұйыл бұл юбилейді ақылығар олыс оған концерымыр бұл бұл дегерен әйгеті ден. Рығыттар айыр кейлергер барларығар күтті бұл бұғылақ бұл. Этна ұрының ұлашыларға барларын күтті бүйілі бұл. Олыс үшуге де қайдағары бейхатиманны Онна бәлерін әме атын өттінен көтдірілер. Дейханы бұн, онна бұ Барбаралақ Александр онна әме сөбілігілері болу дейханы бұн. Тон бастықы білген бейге Барбары толару туристе бітті. Жәрі, әршіна. Мария Унарова тұлларығар қомыс ұрығытаген үріні толару. Қомысқы виртуоз бол бұд аты сізгер. Барбара Степанова. Қомыс Thank you.
Мақтал Варвара Степанова арчына бігеха бұл бүгін қылса қаны қытта үріні толырды мақтана бұд. Оныттон өсіме еға аяр үләғар бігін негеден сетігіні бағыра бұд. Жарек үтік тағаны театраны сезонлар сағаланылар, саға сәргер, әрі ол бақыты бүтін Россияға болдыға дейді. Жарек ол күрдіка саға оркестра, үнкі театры, бі самой үліхіп театрдыр. Болалар сақаға чуғас, кәдікті сығы күрнастырды лан көрек қайым бұл үліңгі ұлған әйге бұл үліғет. Ечер шетін әме бұл саға оркестра ме? Halı üleliyir diye mi oldu da? Onu üleliyir. Ha, demin de kanlı kuluska üleliyir diye. Ce, etilde namnarık tüleliyen revit. Yani nereye kayın hep namnarık da. Yani doğru olan bolar tura. Naha şu bir ayıp oldu. Naha şu iyice ola noruka naha şu gaz sonra hüdden den hüvüler. Tam bir salayatçılık. Nikolay Pavlovich Petrov ki natan olus bu indikini gören davu manık soltalağın öyden. Noruk tüleliyek tehbet diyen manık. Сыл сұрық тұруран болыс шейдік бүлілер, өйдәнер, өйәнер болыс шейдік тағырлақты бүлілер. Жәрі, бұйыл сақар кестерін отуд сыллақ юбилея болар. Отын театральный сезон деп қыдылатын бұл олық бөрі бүлге. Бияқы ұры сарын бәтін әр кеғетін біліқтәрі жарын отын концертный сезон әме ағаланына деққа, онытын бастықынан бұл бүгін бігі ғылжып бұд ұры сарын ғалыр болла. Жәме айыр үлеті. Жәме үлеті дәқ күнді. Он бейі он сыл бұд ән сүрбе бес сылын. Аңдық. Оға де. Әсет үлеті кеңі болын күнді көрәшілері, онына істәтшілер. Нәғаділейхін бағарабын оркестр отыт сылынан әме юбілей дәқ күндерінен. Мен білебін әме әрдеттен бұл творческі көлілебін, творческі үлебер бұғығыр нар күрутын алтыға жыбыт артыстырын болылар Раиса Захарова, Нәжей Марина келер үрдеуін үлән қамнан бәрін қыланлар, қылаттарын қалар бұчандар болылар. Оның қамдан ұлыбат оркестр дейхін бағарабын. Оныттан мен Қырымпа дені бастан істен ғамы үліхі бүтім Сахан Родный артыстыра Клавдия Герман кенер оркестрін істемін наға сәргер етім. Қытлаевтар, ол кенеттен Руслан Байышыптың әнскетші соғышы көрімет. Габышыптың. Габышыптың ұры көрсеміт. Әнскетші ұры тақары бітшемін әмие үрдеған сәргемін. Сәрдіңіне өсі ұлыған бөлік бұлары сөші бұлықтаға біткен. Кәнеке аны өректі жонлары мен қалайлары мен ады жән Анна Ивановна. Бұл кені тәрияхінден бұқыл сақайын, үрдеған бұл сақай әрігер тәрілді біте олыс жүгей. Оныттан білейін қас-қас бі демон нұққа бартыға тәргелі қандың бағасы республика бірағанитығыр құрутын ұлылар, тойылылар, үрелілер, қамдыңылар. Оның өсе түгіл мақтандабын. Топ бар ұйықтар қыл сақаты қолға бақтар. Қыл сақаты қолға табылы бақтар. Ұлыстарғы бөлі құттар бардылы. Анамдық болды. Наға жүгеде. Онына егі мастер класс емері болақытты өретер болақытты. Сарын ұттын ән бұл бөлі құтта төл бәне өмәді әқытын? Ұттын бұл ары тұрар кәнсер бұн қартық кепсі еқпін мағары бұн. Бұл опера театрығыр, жанын опера театры күрджі құтынаға олық артыстар ұттын бәлері үлелі қамның ғыжыптыр. Ұттын бұл жүнген артыстар бұл беге үлелі әбдіқпіт, етінне лабыдақпіт, олық ұратта, кенер сұрдық сұрылғардық бұдақпіт. Оның үлде долғытулақ, Илән сағаланың ұтар, оны күтті сақы концерт тәрген ұтар. Оның ұттан бұл дұғығылаққа, дұғығылға бұлықтыра қыл сақа, дұрған дойды, олыңқа артыстыра. Оны күтті тәмен ұрқырылар мұнылығым, кенеке ұлабытырылым ұлығым, оны эстрада өттіктенен бір үлелі әбіт қамна бұтырылар мен бар бұлықтыра. Оны күтті бәйім кәкке үлелер қамныр артыстарым. Әйге әбілер ұрғыттар көт әме бар болықтыра. Онан бұқа дейін олық жонлар бір әтекін бағарабын, олық ұтыян қалық қыт соға. Аңаттан саңа немәлді тақстан еқтері, оныттан ембек керені керексе еққа сұрдығы ғыналыққа дейін жонмын әйқаға әтекін бағарабын. Балығын айын сөйбі бәйес көнігі сорының олығына атынан операуына балет театығыр Ғырабыт. Оныңық. Білген қанды ғырыны талыр ауды? Білген ұттан Христофор Максимов ұрғаттан ұлдыр ұрытын қырдал күйеде. Бұл бастығы репертуар бұтыр амбастан кел бұтыры болыр. Нұған шөйде жәресте қайық. Да. Құрғаттан
dostun dolu dolu juyan ustan diher kırdalık akıl verdirim sıra diher kırdalık akıl verdirim sıra tuaktan aman deyik gördüm çoğun kutçu kırdı sana gılaktan sarıdan kalık ıslan diher kırdalık akıl verdirim sıra diher kırdalık akıl verdirim sıra Kansır kakan anya dolu turda Diğer kırdalık akıl berdirin sıya Diğer kırdalık akıl berdirin sıya Toktanım anı gördüm çoğu uçu gördüm Sana bılatan sarıdan alı kıstın Diğer kırdalık akıl berdirin sıya Diğer kırdalık akıl berdirin sıya Ustum dolgu juyan ustan Diğer kırdalık akıl verdirim sıya Diğer kırdalık akıl verdirim sıya Bardım bardım ırak minin küte düre Üke sonda ustam verde fette süret Diğer kırdalık akıl verdirim sıya Diğer kırdalık akıl verdirim sıya Kırdal kırdal kıya kılmar dırın sıya Kırdal kırdal kıya kılmar dırın sıya Sarı sülüğü dünya artı ha ırı sarı Nalama ziyatırın artı ha Onla kılsaka Dörü dörgon Anlattım mı manık itikpın bağırımın kolur bu sarın ettece bu ırığını min bilgin dolar uçpın bağırımın ehegi doğu hol gütnen diyen. Ondan önce bu instrümen manık kirem berektek manan en de bu kemge en kirem berektek diyen ehegi kadak tokudu gütü. Ondan bu böyle koya uşu bir orkestrge bu kastalı ile bir beylere etirgalı böyle ürdük tahminak muskanlar bulanlar kas bir devet sereyen beyvetin öyden de bu türgenlik muskayın bir bile ансамбльнан толоруну бары билебит. Анан айсы манык бу белемненен барам бол бакка сразу да таккан импровизационный да ойнохын бар болур бийке. Анан оттан түгенен тохна музыканлар бар мактанабын, барган нүкелеги жербутна. Тәтергелы бу энтузиазм мүлелеген болур. Бейтүлебит таганан бейбит багаран турамат бу инструмент сөргүтүлүүдүн кене сүппетин бар болун рокка тагыстын демитүлебит биттүмүгер билген сахнарота бу инструменттер бар деген көрүк саныллар. İki tınçı on tütür ağlaqa, kıl strona ağlaqa instrumenti. Ona saha kine tiyer nâhürde antıttar bol bitir. Naha jöyde. Ona tiyatın uluslarga bilgim bar bol bol dendi. Epikken oluq sergi gittim ben. Masterclass beriyağı et yöre. Instrumentlerden kantal alları. Otta masterlar bilgin emiyet olur. Aşılağıdı masterlar elbiyet olurlar. Oğurlar. Oğurlar. Kaslu sahib alırlar. Yüksün ottan. Толорор мастер, оңорор мастердер, толорооч мастердер баллар. Бу айнан бастыкыдан олон койгар көрө коңор буппут, онтон алы сүйөрөбүт бу. А толороочторга жан ол мастердер бутун толороочлор келендер үдүк таңга бастыкы көрөк бит астыт. Наха жүйди. Эдердер наха сергир болмуттар ана болсунун кырын тоо. Антона вообще бу инструмент наха Арагына кыска бир деп киренип. Ага, кирем беренсе. Колобур бу сарын ылдыр эветер чабатын бу бар барылы турар эге кинени биле этерге дылы биле экерте тохтох тилдер. Догу болун биле аттан кине лан бар турар эге кини темпатын, кини ыратын из кохонун биле тугун өйдөнгө же инструменттен кергетен берер болбакыт ди. Ага. То сим бир музыка болла ди ортак болар, хатта кайыктан сыла ансамбл үлөдий болла ди. Сеп жерем бирген олох бир үмүт кийен келди тимүктүр музыка утгар кири кайен окуду бир ха бүгүн кыл ола атынын үнкү театрынын саха оркестрин кыл саха төрүн дорогон бөлөгө ыйылдыттыр. Агор тос театр репертуарын спектаклдан сүйүт ойнокпут. Да, истебит. Thank you.
Сагалатыбыт сахатырын дөрхона кыл кутуллар кылыгага биги купутун сүрбөтүн өрүктө эгине мекерага сырдыкка кна табыт болоден эреллер бири битен түмүк түбөт эдеңе болун